Imlang lumpui pen umpanai arong ki dukelak krim sumar atum pang joy peri keron. West Karbi Anglong Amri MSC constituency ka perlu umpanai arong along rat klembang pu imlang lumpui ki dukeboy atim sumar atum apan kacing thang aperi Christmas gift ason keron pon pado. Alangli imlang lumpui akhi adat doan pen rong arlo non aport mate Christmas boarding aport ahut kiduk kila katumapan mathasi masap subet tame ron ponlo kedam tang arni tame kaprek arong tame joy peri penceng lok akaprek ason amung tame ron pon bomsi pini umpanai arong along ta keron pon padolo usumar risu ejang lapen arleng kesar atumpen kacing kijithan punon lamlun punon alangli mesen pusi angkrakpen birta ribdun lok Lapuson si angkrak pen birta kiridun tulongki non kewang JKAC MSC kilik ahut Amri constituency pen BJP tiket kacplong ji apan alang di kebor ido lapen long ji pusi cerok tok aratum ihin cetan renti labang soalam ko an ahok pone laki mu apor si etan po. News Desk Report, Voice of the Hills.